En l'an 500, dans les temps cruels et obscurs suivant la chute de l'Empire romain, l'île de Bretagne fut laissée à elle-même. À cette époque, la foi chrétienne et la religion des druides celtes s'y partageaient toujours le cœur des hommes. Ces 5 royaumes étaient par contre désunis, puisqu'aucun des rois ne parvenait à s'entendre. Le principal problème, les attaques des envahisseurs saxons sur tous les fronts. La vie et la mort dans une danse désespérée qui menaçait de fissurer irréversiblement cette terre divisée. Il n'y avait qu'un seul espoir pour retrouver l'équilibre, l'union de tous les royaumes autour d'un seul haut roi qui défendra la terre avec l'épée. Excalibur. C'est Merlin l'Enchanteur, un druide, qui la confia à Uther Pendragon, chef d'armée incontesté, qui sut vaincre l'envahisseur et unir le pays. Pour un temps, malheureusement, au banquet même de la victoire, le roi Uther tomba jalousement amoureux de la femme de son fidèle duc, Cornouaille, et remit le royaume en péril. Cicatrice de guerre, tambour de l'enfer, je suis le roi Uther, plié le genou, ventre à terre. Le duc de Cornouailles a pris en épousailles Ygraine de la sirène, beauté de la terre souveraine. Pour l'amour de la reine, je déclare la guerre. Entre nous le duc est de trop et le sang coule à flot. Que tous mes chevaliers, barons et écuyers, viennent s'agenouiller devant la paix inégalée. Et que la nuit des temps efface les tourments, j'ai prêté le serment devant l'épée du sacrement. Pour l'amour de la reine, je déclare la guerre. Entre nous le duc est de trop et le sang coule à flot. L'amour de la reine, je déclare la guerre. Entre nous le duc est de trop et le sang coule à flot. De la malédiction. Et que vienne Merlin, ce maudit fou de magicien. Je lui paierai d'avance le fruit de ma jouissance. Et que soit la magie, je donnerai couronne et vie. Pour l'amour de la reine, je déclare la guerre. Entre nous était de trop et le sang coule à flot. Je l'avais changé il y a 2 heures. Vous vous demandez sûrement comment j'en suis arrivé ici. Quoi? Vous êtes surpris que je vous ai vu? Eh bien, mes amis, Merlin voit tout. Ou presque. J'avoue que ces jours-ci, la Bretagne aura pu connaître en bref un sort de paix, avant qu'Uther ne décide d'agir comme un enfant gâté. Gâté, c'est dangereux. Je l'avais pourtant prévenu. Que s'il continuait avec ses envies violentes qui devaient me donner son premier fils de son union militaire? Jamais je n'aurais cru qu'il allait de l'avant contre la raison. Il est fou ce Uther. La guerre, toujours la guerre. Cette fois, pour l'amour de la reine, la prochaine fois.
de Cornouailles. Son regard portait l'intelligence des vieilles maîtresses d'Avalon, qui suivent comme moi et comme sa mère l'ancienne religion des Celtes. C'est donc dire que nous ne sommes pas plus avancés qu'avant, hein, mon ami. Oh, t'as des belles yeux. Cheveux, grandis. Petit nez quand même. Miette! Tes joues. Miette! Wow. Merlin. Ah, Viviane, je te présente Arthur. Et ta mission? Merlin. Oui. Uther? N'était pas le bon roi. Non? Eh bien, l'erreur est humaine, Merlin. Nous ne sommes pas humains, toi et moi. Tes années sur Terre t'ont rendu plus semblable que tu ne le penses. Je suis pas comme eux. Eux, ils sont égoïstes et assoiffés de pouvoir. Ils ne retrouveront jamais le droit vers l'équilibre. Tu le sais, le bien ou le mal, la paix ou la guerre, l'homme ou l'animal, on ne voit jamais l'un sans l'autre. Ça, Ça fait déjà des centaines d'années maintenant que tu marches de leur côté. Merlin l'enchanteur, les conseillants, les observants, veillant sur eux, buvant de leurs mains. Tu les connais mieux qu'ils ne se connaissent eux-mêmes, et même si tu les lis, tu les aimes et te prêtes volontiers à leur jeu. C'est ce qui fait de toi un bon guide. Merlin, pourquoi as-tu pris Arthur, sa mère? pour lui donner une chance d'être plus que l'envie et la violence de son père. Mais qui suis-je à me le guider si je suis si humain que tu le dis? Merlin, tu portes dans tes bras la réponse à nos questions. Et tu as Excalibur. Tu as ta sagesse et ton amour pour l'humanité. Tu as tout ce qu'il faut. Tes erreurs t'ont mené ici, mais c'est pour une raison. Confie d'abord Arthur au chevalier Hector. Il saura l'élever comme un frère pour son fils afin qu'il soit à son tour chevalier digne du nom. Et toi, assure-toi qu'il apprenne à écouter son cœur pour devenir le roi juste et bon dont la Bretagne a besoin. Regarde. Au ciel et terre, ombre et lumière. Les entends-tu dans le noir? Les vois-tu dans la nuit? À chacun de leurs pas, un combat infini. Les vêtements de ses cœurs, Je ressens la douleur. Nous sommes ciel et terre, ombre et lumière. Le vent et la pluie et le feu qui enflamment leur cœur. Tu demandes le chant, écrit au firmament. Les astres tournants te guideront
pour façonner cette pierre, réinventer la terre avec ses eaux si claires, le pouvoir des rivières. Le cœur de cette colline, par la voie des vallées, appelle-le au roi qu'Excalibur nommera. Uni à l'eau et à la terre, et au vent qui souffle sur les mers. Tu es le feu, tu es la pluie, qui fait naître les fleurs et donne vie, et un nouveau jour vient à nous. Voilà terre de ton père, sa grandeur de naguère, et dans ce règne obscur, une bête porte son armure. Dans cette désolation, la magie t'avalant, et comme une dernière chance, Et comme une dernière danse, il est à l'eau et à la terre, et au vent qui souffle sur les mers. Tu suis le feu, tu suis la pluie, qui fait naître les fleurs et donne vie, et un nouveau jour vient à l'eau. devant les gains du mal, pour combattre la mort, nous bâtirons une ville, une citadelle d'amour. Moi j'apprendrai des sages comment changent les saisons. Dans ma tour de lumière, L'espoir vainc la conscience. unis à l'eau et à la terre, et au vent qui souffle sur les mers. Je suis le feu, Je suis la pluie qui fait naître les fleurs et donne vie, et un nouveau jour Vient à l'eau. Approchez, approchez, chevaliers, pédandors, gendarmes. Venez, citoyens de Bretagne, devant vous, Excalibur, l'épée sacrée forgée par la magie d'Avalon pour protéger votre île. Le haut roi, Uther Pendragon, n'est plus. Je suis chargé de trouver le prochain qui amènerait les royaumes vers la paix. Qui d'entre vous se montrera à la hauteur en prenant la manche d'Excalibur pour la libérer de la pierre, prouvant ainsi... regarde cet Excalibur. Hé, sortez d'ici. Prouvant ainsi le contenu de son cœur. Moi, je saurai la libérer des gens de prison. Prends garde,
jeune homme. Ce n'est pas que de la force qu'il te faut. Présente-toi d'abord à elle. Elle saura juger si ton cœur est pur. Moi, roi Léodagon du Carmélite, te convie Excalibur auprès de moi. Soit, Excalibur, vienne. Ni la Bretagne. Qui sera le prochain? Attends le zénith, mon fils. Ta force sera plus grande quand le soleil sera pur dans le ciel. J'irai d'abord. Père, si quelqu'un est digne d'être au roi, c'est bien vous. Moi, l'eau, roi du Lothian. Je te commande, Excalibur. Sois mienne. Si pas moi, un de mes fils, certainement. Après tout, ma femme est la fille de la reine Éclair et la belle-fille du père. Nous verrons bien. Qui sera le prochain? Roi Urien de Régel, tu es à moi, Excalibur. Agravin, fils de l'eau, pour mon père, je te saisis. Agravin, c'est votre fils. Fils. Ivan, fils d'Urien, rends-toi. Sir Hector, pour la gloire de mes fils. Soit. Que, fils d'Hector, pour l'honneur de mes ancêtres. Comme le faucon prend sa proie. À moi, Excalibur. Oui. Ne t'en va. Sottise! Cette épée n'est pas faite pour sortir. Merlin, tu te moques de nous! Sinon, les dieux nous ont abandonnés. Excalibur n'est qu'une coquille vide prête à rouiller où elle est. L'eau, attention à tes mots. Il en reste encore. Ah. Lui, il n'est qu'un écuyer. Ah, s'il est le roi, alors nous sommes tous perdus. C'est ça. Peut-être que l'épée cherche quelqu'un avec un sang noble. Oui, quelqu'un qui est déjà à la tête d'un royaume. Voilà, comme notre père. Allez, Vaurien. Montre-nous ce que cette patte sale savent faire. Autre que polir l'armure de ton supérieur. Soyez sans crainte. Peu importe le résultat, je ne m'opposerai jamais à ce que le destin dictera. Excalibur, je suis Arthur, fils d'Hector et frère de Gueux. D'eux j'ai appris la force, le courage, l'endurance et l'amour. De Merlin l'Enchanteur, j'ai appris la sagesse et la voie vers l'équilibre. Si je ne suis pas prêt, si je ne suis pas digne, que ta prison de pierre te garde, et je servirai le véritable au roi. Mais si mes mains humbles nous libèrent, si tel est mon destin, et tel est le désir du peuple, je me montrerai à la hauteur. Tu l'es fait. Il a été choisi. Et par la magie. Supercherie! Ouais. C'est mon frère qui l'avait libéré tout de avant qu'il mette les sales. Mais non, vous l'avez vu, Excalibur l'a choisi. C'est sa lumière. Non, jamais je m'imaginerai de vous cette force de mort.
cette épée t'appartient, alors soit, prends-la. Je ne suis pas maître de mon destin, je le sais. Si Dieu le veut, sois mon bourreau pour avoir été trop arrogant. Gauvin, mais que fais-tu? C'est moi qui étais trop arrogant, mais heureusement Excalibur m'a empêché de voler plus haut que je ne le peux. Sire, Tu as raison, mon fils, mais pas encore. Ce jeune homme n'est pas chevalier. Comment peut-il être au roi? À genoux, Arthur. Devant les yeux de Dieu et des hommes, relève-toi, Arthur, chevalier de Bretagne. et pour ceux qui doutent encore, il y a plus. Cet homme que vous avez devant vous est en effet le fils d'Uther Pendragon. Faux! Comment peut-être? Mon frère a été enlevé à la naissance et tué par un homme manipulateur. Vous. Mais alors? Arthur? Ma sœur, mais pourquoi ne me l'aviez-vous pas dit? Ma sœur, tu auras toujours une place à ma table. Et lorsque nous aurons bâti Camelot, tu viendras quand tu veux, puisque tes fils y seront aussi. Vous êtes montrés resplendissants sur les champs de bataille, et il me faut des gens forts qui me garderont humble. Si vous le désirez, vous serez mon conseil. Et toi, mon frère, tu seras mon sénéchal. Merci. Détrompe-toi, enchanteur. Arthur t'admire peut-être en tant que père, mais moi je connais ton vrai visage, et je ne l'oublierai jamais. D'ailleurs, c'est pas le seul à utiliser la magie d'Avalon pour arriver à tes fins. Tous, Morgane, la magie d'Avalon ne devrait jamais être utilisée pour arriver à ses fins. Elle existe avant et après nous, à l'intérieur et autour de nous. Nous n'en sommes que ses gardiens. Gardien, je t'ai à l'œil, Merlin. Maintenant que je sais que c'est toi qui as orchestré la mort de mon père et l'ascension d'Uther émanant d'Arthur au trône, tu as fini de semer le mal dans ma famille, je le jure. Je n'ai jamais voulu vous faire du mal, ni à vous, ni à votre mère. Baliverne, c'est toi qui es responsable du désespoir de ma mère, la dame Ukraine. Elle a peut-être participé à tes complots contre son fils. Mais moi, tu ne m'auras jamais. Toi, ton pion. Et moi, si tu veux. Mais rappelle-toi qu'Arthur est encore ton frère, et que la magie d'Avalon, toute comme la providence de Dieu, agit pour le mieux. Peu importe nos intentions, nous n'en sommes que ses vaisseaux. Chevalier, vous êtes conviés à Camelot dans 1 an et 1 jour. J'aurai bâti cette ville modèle, cette ville nouvelle où régnera la paix et la justice tel le soleil dans le firmament. Tous auront une place autour de ma table. Personne ne serait supérieur à un autre et toutes les voix seront entendues. C'est ma promesse. Car vous êtes mes frères à présent et nul ne pourra nous diviser. Notre force est dans notre union et notre respect mutuel. Un nouveau monde voit le jour ici et maintenant. Chevalier, de la table ronde! Alors, mon frère, Sire, je me permets de vous présenter ma fille Guenièvre. Elle vous a préparé une chanson en l'honneur de votre couronnement. Le soupir de l'eau dansante s'enfuit de par les longs. Ton amour fait
sens plus ce qu'elle était. Mais j'ai un mauvais pressentiment. Ah, rien n'y fait. Peut-être est-ce presque la fin pour moi. Peut-être que les hommes ne croient plus assez en la magie d'Avalon pour que je les aide. Mais, avant que ça ne soit trop tard, écoute. Guenièvre, elle sera à ta défaite. Je ne sais pas comment, mais mes instincts de devin ne me mentent jamais. Mais n'est-ce pas que tes instincts t'avaient menti pour une heure? Je sais que tu veux mon bien, Merlin, mais Guenièvre, elle est mon soleil du matin. Je n'ai jamais rencontré une femme aussi intègre. Elle comprend son devoir envers moi et envers le royaume, par-dessus tout. Fais-moi confiance, Merlin. Après tout, c'est toi qui m'as enseigné à écouter mon cœur. Pitus universus ad libitum cordis foedus, qualis est secretum amor foedus ad libitum, qualis est secretum amor foedus ad libitum. Pitus universus ad libitum cordis foedus, qualis est secretum amor foedus ad libitum. Ah, comment fut la cueillette? J'ai pu trouver les calendulas. Cela fait plus de 6 ans que j'en cherchais. Marcel et T'as tout. Elle continue. Ça fait, depuis la dernière fois qu'on s'est vu, ça fait 6 mois. plus que ça même. Depuis la fois il y a quelques années où j'ai failli laisser ma vie. Je ne croyais jamais sortir de cette diable. Je me souviens. C'était après la dernière fois que Uther t'a frappé. Il t'a privé le repas pour une semaine, te laissant sans même boire pour te chauffer si j'avais été là. Si tu aurais été là, rien du tout. Tu étais avec tes fils, et c'est très bien comme ça. Alors, comment vont mes chers petits-enfants? Bien. Agravain ressemble de plus en plus à son père et Gauvin est le champion du roi maintenant.
Qui l'eût cru? Arthur, mon frère, mon fils, retrouvé. Arthur, mon garçon, j'aurais vraiment aimé le revoir une fois. Oh, pas comme ça. Il te reste des années encore. Je ne suis plus jeune, Morgane, et avec cette eau, je ne pourrais pas voyager. Et pourquoi viendrait-il jusqu'ici pour voir sa pauvre vieille mère? Mais tu prends toujours les élixirs que je prépare. Oui, tous les jours, Morgane. Sans toi, je ne sais pas si j'aurais survécu toutes ces années. Après qu'on m'avait enlevé Arthur, j'étais perdue. Et Luther qui nous tourmentait. Cet animal, c'est comme s'il nous blâmait pour tout. Les gens cherchent toujours à blâmer les autres, Morgane. C'est bien plus facile que de se regarder dans le miroir. Ma fille, Morgane, regarde-moi. La vérité n'est pas toujours celle qu'on veut entendre. Et l'humain est bien plus compliqué que juste le bien et le mal, non? Regarde-toi par exemple. Tu contiens cette multitude, ma belle enfant. Tu as la force du lion et la tendresse de la loutre. Tu es de feu et de pluie. Tu es toute ma vie. Et Arthur? Les dieux ont voulu que je ne m'y connaisse jamais. Je m'y suis résignée il y a longtemps. Mais parfois, il faut savoir comment déposer les armes et s'avancer vers un nouveau futur. Depuis ce que j'entends, Arthur est digne de la couronne. Merlin. C'est bien. Merlin le pensait. Ce vieillard est toujours là. C'est bien. Il nous dépasse la tous en âge, c'est bien. Il n'est pas comme nous. Il n'est pas humain. Il est plus comme nous que le contraire, non? Rappelle-toi qu'il est avalant lui aussi. Oui. Donne-lui une chance de réparer cet homme, Morgane. Et Arthur aussi. Et rappelle-toi que le pardon est ta plus grande arme contre la grande nuit. Et l'espoir est ma flamme contre l'obscurité, je sais. Mère? Maman? Que meurt la grande prêtresse d'Avalon. Il crève de Cournoye. Oh mère, j'ai trouvé le talon du lin. Mais que s'est-il passé, mère? Je t'ai déjà dit de ne plus m'appeler mère. Les rumeurs courent. Mais ta migraine me laisse l'appeler grand-mère quand nous sommes ici chez elle. Et ma plus maintenant. Elle est morte, mon frère. Viens m'aider. Qui l'a tuée? Des hommes. Imbus de leurs illusions. Ils croient contrôler le monde parce que personne ne leur a dit autrement. Tu aurais dû 30 ans encore. J'aimerais qu'elle revienne. J'aimerais pouvoir la ramener pour vous. Ta vraie mère ne t'a jamais apprise. On ne peut pas retirer les actions une fois commises. On ne peut qu'avancer avec les conséquences et peut-être essayer de changer le futur. Dame Morgane,
j'ai toujours été reconnaissant pour l'amour que vous m'avez démontré. À moi et à maman. Elle que vous avez prise comme servante quand j'étais encore dans son ventre. Mon Fred, mon garçon, tu as 8 ans maintenant. Je crois qu'il est temps que tu en apprennes davantage sur tes origines. C'est ton père. Il ne sait pas que tu existes, que tu es le poison qui sera sa défaite. Qui est-il? Un homme que d'autres croient intègre, mais que ta vraie mère, ta maman, elle pourrait en témoigner autrement. Il s'agit de mon frère, Arthur Pendragon. Comment? Le roi? Il n'était pas roi, alors. Juste un jeune homme qui succomba à ses envies, sans une pensée pour des conséquences. Il ne mérite pas le trône, Vendredi. Mais toi, tu aimerais être roi? Que des cimes de Kamloku, que ma rage s'élève en haut, leur verdeur j'engloutirai. Au serpent et mon fragor, j'évoque tout mon pouvoir. Sorceresse, je suis Morgane la paix. Ils verront ta vie
reviens de loin. J'ai consulté plusieurs archives. Et il me semble que cette vision qui est apparue devant nous est en effet le Saint Graal. Je me demandais bien où je l'avais laissé, elle. Oh, je reconnais ce nom. Oui, Dame Guenièvre, on le croyait perdu depuis des siècles. La coupe que Jésus-Christ lui-même utilisa lors de son dernier repas avec ses apôtres. La coupe elle-même que Joseph d'Arimathie utilisa pour recueillir le sang de Jésus. La coupe qui, depuis, avait disparu. Mais elle est où? Mais voyons, c'est ce que Merlin juste vient de dire. Elle a disparu. Personne ne sait où elle se trouve. Je me souviens d'une histoire que ma mère me racontait. On dit qu'il serait un royaume en ruine, un désert, avec un roi pécheur affiché d'une blessure que seul le Graal pourra guérir. C'est bien ce que je sais aussi. Et qu'un seul, un chevalier au cœur pur, pourra trouver le royaume, et le roi, et le Graal, et guérir le roi avec le Graal dans son royaume. Voilà donc votre quête, chevalier. La quête du Saint Graal. Attends, mais c'est une quête ou une coupe? Eh bien, Les frères d'armes ne sont pas toujours les plus brillants. Mais quant à moi, sur mon honneur, je partirai à la quête du Saint Graal et du roi pécheur pendant 1 an et 1 jour. Et si j'en suis digne, je ferai tout ce qu'il faut en l'honneur de la table ronde avant de retrouver votre compagnie. de même, 1 an et 1 jour pour l'honneur du royaume. Moi aussi, pour autant de temps qu'il le faut. Moi de plus. Je m'engage, sire. Sire, je ne suis à votre cour que depuis une semaine, et pour une quête aussi sacrée, je ne saurais en être digne. Mais si vous souhaitez, j'y prendrai aussi part en votre nom. Ah, Sir Perceval, lève-toi. Tu es peut-être nouveau à la table ronde, mais ton cœur et ton bravoure ont déjà fait montrer leur preuve, et tu es le bienvenu parmi nous. Tu es aussi digne de cette quête que les autres. Mais certainement, sire, une quête aussi sainte devrait-elle être accomplie par le roi le plus juste que la Bretagne ait connu? Mon neveu, aussi vrai que le soleil se couche chaque soir sur notre royaume, je ferai le même serment que tous mes chevaliers. Moi-même, pendant 1 an et 1 jour, je vous guiderai dans cette quête sainte. Je partirai le 1er demain, avant même le lever du soleil. Mais sire, qui prendra soin du royaume pendant votre absence? Guenièvre pourra s'en occuper sans moi. Je ne serai pas partie plus qu'1 an et 1 jour que cette quête va accomplir à nos amis. Messire, pendant votre absence, qui mènera à votre armée contre l'envahisseur s'il survient, je n'ai pas tout à fait l'expérience des armes, et les soldats ne suivront pas une femme au combat. Quant à moi, je te suivrai jusqu'au bout de la terre. Et soit, choisissons un chevalier irréprochable qui saura mener le royaume à ma place. Nous aurons un tournoi, aujourd'hui même! On dirait qu'il aurait été élevé par nul autre que la dame du lac.
Sa vaillance est sans pareil. Si c'est le cas, il est sûrement le bon. Qu'on m'amène ce Sir Lancelot. Sire, depuis longtemps, j'ai juré de ne servir que le roi, le plus juste qui soit. Sur ma foi, j'ai trouvé aujourd'hui ce que mon cœur cherche depuis toujours. Sir Lancelot, de par votre victoire aujourd'hui, vous êtes maintenant le champion de la reine et portez ainsi le royaume et une partie de mon cœur dans votre main sûre et fidèle. Levez-vous et buvez avec moi. Mais avant, voici Guenièvre, la reine la plus belle et attentionnée qui soit. Vous êtes le bienvenu au royaume, Sir Lancelot. Je m'appelle Perceval, chevalier du Saint-Graal, à pied le cheval, la quête est mon seul idéal. J'ai goûté chaque chose dans de grands lits de roses, soulevé chaque pierre, fourni le désert. Jour de terre, jour d'animal, avez-vous vu le Saint-Graal? Entendez-vous le murmure, le chant de cette blessure? Entendez-vous le murmure, le chant de cette blessure? L'espace et les grands pics de glace, j'ai franchi les montagnes, respiré les campagnes, j'ai parcouru la terre, rapproché le mystère, j'ai fleuri les collines, les sentiers d'Aubépine. Avez-vous vu le Saint-Graal? Entendez-vous le murmure, le chant de cette blessure? Entendez-vous le murmure, le chant de cette blessure? Mezo antan, mezo andur,
Mais oh, un doigt allant l'amour, mais oh, un ave lo choiseau, mais à zonner j'en besoin. Shilo markek brazara beden, lamat kanan alon arven. Auriez-vous un verre pour un tour de cette eau? J'ai si soif, et pourtant, de l'eau. Oui, ça ne marche pas. Oui, cette baguette est clouée. Oui, c'est de sa faute. Avez-vous besoin d'aide, sire? Je ne suis pas si. Je suis Sire. Je suis Seigneur. Je suis pêcheur. Et la pêche est-elle bonne? De trois petits soldats sont venus de la cabane de la dame. Un combat, l'autre garde là-bas, et un s'envole les rives du Médor. Je cherche le... Pourriez-vous? Il n'y a plus d'eau, plus de poisson, plus d'oiseaux. Mon royaume est sec, et toute le sang de mon corps ne peut le raviver. Mais, sire, vous êtes celui que je cherche. Mes congrats, félicitations. Maintenant, me feriez-vous l'honneur de me donner une toute petite favorite? Bien sûr, je suis à votre service, sire. Me feriez-vous l'honneur de guérir ma plaie? Votre plaie? Mais comment? Je ne suis ni druide ni prêtre. Non, Sirois, mais vous avez ce qu'il faut. Ça, c'est assez, mon petit. Quand on n'a rien, chaque goutte est comme un torrent. Quand on n'a qu'une barque, on peut aller très loin. Ils seront de retour d'ici demain soir. Ils sont déjà sur la route de Camelot. Vous n'êtes pas heureuse de cette fête? Et vous? Nous avons transgressé toutes les lois. Nous nous sommes
coupable de la haute trahison, qu'allons-nous faire? Nous nous aimons, Guenièvre, tellement que je crois que même Dieu le voulait nous. Sinon, pourquoi ce mot si fait, mais pour l'autre? Pourquoi tes mains font-elles si bien de les miennes? Mais que penses-tu qu'Arthur fera s'il l'apprend? Qui dit qu'il le sera? Nous avons été discrets. Je ne peux pas le regarder dans les yeux. Lancelot, il verra ma trahison tout de suite si seulement tu n'étais jamais venu à Camelot. Je suis venu à la recherche d'un roi digne de mon service. Ce que j'ai trouvé, c'est une reine forte et intelligente qui tient mon être et tout mon cœur dans ses mains. De la terre jusqu'au ciel, par les vents des marées, porte-moi, je te porterai, que l'amour nous fasse renaître. Ne t'en plus à la poésie. Lancelot, je suis la reine. Maria Arthur. J'ai fait le serment. Depuis que je suis toute petite, on m'a toujours appris à me tenir droite. Et les leçons d'écriture, de couture, la musique, les langues, les arts de la cour. Depuis ma naissance, mon destin a été dessiné pour moi et après tout. Ça. J'ai appris qu'un regard de ta part, un coup de foudre, un moment fatidique pour tout bouleverser. Je ne sais pas ce qui nous a poussés l'un vers l'autre. C'était comme si une force était en parallèle de nous. C'était notre destin, Guenièvre. Nous n'avions pas le choix de nous aimer. Je n'ai jamais eu le choix, Lancelot. Jamais. Ni de qui j'étais, ni de qui je servirais. Tu es la seule chose qui m'est appartenue à moi seule. Tu étais mon choix. Et maintenant, que va faire la pauvre Guenièvre? Face à ses erreurs, face à l'amour qu'elle a devant elle et celui qui l'attend sur la route de Camelot, quel est son choix? C'est vrai, qu'Arthur ne mérite pas notre train. Non, il n'a toujours été que bon envers moi, envers toi, envers le royaume. Je me faisais confiance. C'est fait. Je lui reste fidèle dorénavant. Je me garderai des autres. Il faut donc que tu quittes demain dès son retour. Trouve un prétexte qui te promet pas. Mon cœur ne pourra pas supporter de voir ton beau visage à chaque jour sans pouvoir le toucher ou le trahir. Eh bien, s'il le faut, enfuyons-nous. Vous m'auriez demandé hier, sire, 1 heure même. J'aurais suivi. Cette lettre me retourne alors. Non, Lancelot du lac. Guenièvre a fait son choix. Mon devoir est de servir le royaume, sinon qu'on me couse les lèvres quand mes mots ne voudront plus rien dire. Je n'ai pour vous qu'un dernier commandement. Quand vous partez demain, oubliez-moi. Je ferai de mon mieux pour faire de même. Si tel est votre désir. Mais sachez que j'accomplirai tous les quêtes et je vaincrai tous les combats en votre nom, inscrit sur mon cœur. Que non, je n'oublierai jamais ma douce et féroce Guenièvre jusqu'au jour où le destin me réunira. Et l'aurore d'un matin blanc Chante avec le vent. Ton amour me fait renaître, loin des mers troublées. Madame? Oh, vous êtes indisposé. Veuillez m'excuser. Je croyais en voyant sortir sur Lancelot que vous aviez entendu la bonne nouvelle. Oui, c'est Gauvin. Notre bon roi sera bientôt parmi nous. Veuillez faire ce qu'il faut. Le festin devra être à la hauteur de son retour triomphant.
Arrêtez toute l'amour, il est merde ici à ce royaume. Rien n'est trop beau pour mon roi. Sur le champ, mère. Marraine, j'ai entendu les bonnes nouvelles. Vous devez être comblée de savoir votre mari sain et sauf et bientôt de retour vers vous. Oui, justement, je demandais à votre fils d'organiser le banquet d'arrivée. Ce seront de parfaites retrouvailles. Et si je le connais bien, mon frère aura tellement hâte de vous revoir et vous prendre dans ses bras. Vous aurez tant à vous raconter. En tout cas, ce sera toute une occasion de voir Sir Lancelot lui redonner le royaume. Lui qui s'en est si bien accueilli. Je vous prie de m'excuser, je dois aussi me préparer. Oh, bien sûr, vous devez avoir l'esprit chargé. Mère, Gorin, prends bien soin de mettre la table pour tous les chevaliers. Il ne faudrait pas qu'un seul des chers amis du roi manque la peine. Ce serait indigne du retour de mon frère, ton frère. je n'y manquerai pas. Oui, Lancelot. Je viens juste de lui parler, mère. Il sera là. En parlant de vous. Ah, mon ami, relève-toi. C'est moi qui devrais m'incliner devant toi pour avoir pris ainsi soin du royaume et de mon plus beau trésor. Dis-moi comment je peux te remercier. Non ta récompense. Mais sire, votre seule reconnaissance. Non, non, vous méritez tous les trésors du royaume, les plus précieux. Justement, pourquoi pas un baiser de la reine? Allez, après tout ce que Lancelot a fait pour nous, il mérite au moins un baiser de tes lèvres. Marraine, mais qu'est-ce qui ne va pas? Lancelot n'est pas si horripilant. Ma reine, vous refusez l'ordre de votre roi? Laissez-la. La dame a fait son choix. Ce n'est plus Lancelot qui donne les ordres ici. Le roi a ordonné un baiser, c'est ce qu'il aura. Je dirai selon vos désirs, ma reine. Si vous voulez me donner un baiser, je le prendrai volontiers. Mais ne m'aimiez-vous point, Guenièvre? Si vous m'aimiez, vous me feriez ce plaisir. Si je vous aimais, je ne vous trahirais pas de la sorte. Sire. Mais qui parle de trahison ici? Vos regards sont en effet remplis de culpabilité. Sire, je crois qu'il y a anguille sous roche. Sottise. On ne peut pas me demander de soupçonner ces deux personnes que je porte tant dans mon cœur. N'est-ce pas, Guenièvre? Tu n'es pas cachetière. Mais Lancelot, mon ami, mais qu'avez-vous à dire? Mais mon méchant! Ha! Elle a bien. Arrêtez-la, mettez-la au moins la question. Et Lancelot, le champion de la reine, porte un regard de complicité traître. La reine est sans faute. Tout est de la mienne. Prenez-moi s'il le faut. Il aurait donc forcé? Forcé? Je n'ose pas y croire. Guenièvre, Lancelot a-t-il été brusque avec toi? Non! Non. Sire, pendant ces longs mois, en ton absence, je n'ai qu'agi en suivant mon cœur. Pour une fois, j'étais blessée. Pardonne-moi, mais Lancelot n'est pas une brute sur ma foi, je le jure! Trahison! Arthur, écoute à ton cœur. Qu'est-ce que je t'ai appris? Mon cœur n'a que de la compassion pour eux que j'aime tant. Mon oncle, vous avez su vaincre des ordres barbares. Je vous ai vu unir 10 hommes sans foi sur votre triomphe d'or. Ce n'est pas votre compassion qui règne sur le champ de bataille. Et ce n'est pas ce dont le royaume a besoin face à ce scandale. Le haut roi de la Bretagne ne doit pas laisser des rats sous son toit, sinon le château de Camelot s'écroulera. Sire, vous devez agir selon la loi et les punir de leurs crimes.
la table ronde pour garder pur ce nouveau monde. De Castle Rock à Cabrion, sous la bannière du Pentagon, pour la justice nous combattons. Ces batailles sur nos champion de l'arène, sans réponse à la question, par le sang, l'épée, le roi, le jugement de notre Dieu. De Castle Rock à Cabrion, sous la bannière du Pentagon, pour la justice nous combattons. Je dois faire ce que la loi exige. Qu'on les amène au cachot et qu'on appelle le cours pour le procès à l'aube. Si on trouve bel et bien que Guenièvre et Lancelot coupables de haute trahison, alors ils seront condamnés à la mort. Et Julien J. Merlin? Tu t'es prononcé. Le destin jugera de l'issue. Toi qui es devin, que vois-tu dans les brumes d'Avalon? Il y a longtemps que les brumes ne me révèlent plus le futur. Et j'ai peur que depuis ton mariage à Guenièvre et l'avertissement que je t'avais fait, je t'avais dit quelle sera ta défaite, Arthur. Et te voilà maintenant ce croisement de chemin. D'un part, tu trahis ton cœur en les condamnant. De l'autre, tu trahis ton trône en pardonnant leurs crimes. Mais que faire face à cette décision fatidique? Toi, Perceval, au cœur pur, qui dis-tu, mon cher ami? Je ne peux prétendre connaître la volonté de Dieu, mais si j'écoute mon cœur et l'amour divin qui s'y trouve, je vois que vous êtes troublés, mon roi, et je pleure avec vous devant ce choix si difficile. Sire Perceval, ta victoire pour le Graal n'a pas eu la célébration qu'elle mérite. Accepte mes excuses. Rien de cela, sire. À présent, je n'aimerais qu'enlever ce poids que je vois se poser sur vos épaules. C'est mon poids à porter. Un fardeau si lourd se porte mal seul, Arthur. Surtout si tes mains sont liées. Et si seulement Lancelot et Guenièvre avaient encore un ami en ce monde. En effet, sire. À présent, je me retire. Mais comptez sur moi. Je serai à vos côtés à l'aube. Console-toi, Arthur. Tes bons amis t'aiment toujours. Quoi servent les bons amis s'ils ne savent pas me conseiller? Je ne peux pas faire des décisions pour vous, sire. Pourquoi? C'est à cause de toi que je suis ici. C'est à cause de toi si je porte tant bien que mal la couronne et maintenant tu n'es plus capable. Où sont tes belles leçons? Hein? Ami? Où est la sagesse d'Avalon maintenant? Et peu importe le résultat du procès, c'est déjà trop tard. Le doute est sémé dans le cours et dans le royaume, et ils me voient comme un cocu sans le courage qu'il faut pour les punir. Et même maintenant, mon cœur ne veut que leur pardonner. Et j'ai trop demandé de Guenièvre. Qui peut blâmer Lancelot d'avoir aimé une telle femme? N'est-ce pas, Merlin? N'est-ce pas qu'elle était belle, la Guenièvre? Ah, mais méfie-toi de ces émotions humaines, Arthur. Elles ne sont pas dignes de toi. Tu es uni à l'eau et à la terre, et ton rythme est celui des saisons. Tu n'es pas seul, oui, mais tes pères ne sont pas à qui tu penses. D'ailleurs, puis la quête du Saint Graal. Il me semble que quelqu'un cherche à tirer le fil de notre histoire depuis un temps maintenant.
J'ai une idée de qui ça pourrait l'être. Si tu ne vas pas m'aider, quitte donc. Je n'ai pas besoin d'un vieux fou qui part dans le vide. Mon garçon. Suis-je ton garçon? Suis-je ton roi? Laisse-moi donc, si tu n'as plus rien à m'offrir. Viviane, où es-tu? J'ai besoin de toi. Il est perdu, tout est perdu. Arthur, il est perdu. Rien n'est jamais perdu, Merlin. Toute matière, même les plus petits atomes, se retrouvent dans l'univers. Et il y aura toujours une lueur d'espoir pour ceux qui en ont besoin. Mais où et quoi et comment? Tu avais raison, Viviane. Je me sens vieux. Ma peau se lâche. Mes os sont fragiles. Et mon esprit. Je me sens comme ces vieils hommes qui meurent seuls dans leur cabane ou leur château, sans personne à les écouter râler. Merlin, tu oublies qui tu es. Tu es seul de ombre lumière, dans la terre, tu le vent couchant et triomphe firmement, les astres tournants te guideront dans le cercle de la nuit. Tant que la pluie tombera et le soleil se lèvera à nous, même quand je ne serai plus qu'une poussière d'étoiles, je serai là. Et toutes les empreintes que nous laissons derrière continueront. Rien ne se perd. Il faut juste savoir trouver l'étincelle d'espoir que chaque être porte en lui pour le voir. Merlin l'Enchanteur, Arthur aura besoin de toi avant la fin. Le destin joue son jeu. Le destin? Le destin, c'est Morgane. Elle tire sur les fils depuis un temps maintenant. Je parie que ce sont ses pouvoirs qui m'affaiblissent. Elle ne gagnera pas. Justement, Merlin. Morgane se laisse guider par ses blessures. Mais elle a aussi son rôle à jouer. Toi, va jouer le tien. Tu seras la lumière de son ombre. L'heure approche. Je galope toute la nuit. Je suis toujours prêt, mère. Mais que s'est-il passé? La cour d'Arthur est prête à couler. À présent, il n'a plus de reine, plus de champion, et il commence déjà à perdre l'appui de ses chevaliers chéris. Il faut frapper pendant que le fer est chaud. J'enverrai un messager assembler les armées de ceux qui sont sûrs et certains. Merde! Vous voilà, m'entraide, des nouvelles. Un pigeon de Camelot, Lancelot et Guenièvre se sont enfuis. Personne ne sait comment. Les tourtereaux ont pris leur envol. Sans doute à la demande d'Arthur, mais peu importe. Les gens y croiront. Envoie un messager au château de Réged et de Carmélide, qu'ils attendent mon arrivée avec mon neveu, le fils du roi. Plus de temps à perdre. Bien sûr. Il faut juste que je dise au revoir à ma mère. Et... Pas la peine. Elle est morte. Quoi? Je n'osais pas te le dire, mais soit. Plus de secret entre nous, mon garçon. Ne t'inquiète pas, tu as moi. Je serai ta mère, ta régente. Fais-moi confiance et ne pleure plus. Par ma foi, je serai roi dans l'année. Je ne suis pas la fée Morgane. Mais... Comment est-elle morte? Arthur! De la même manière qu'il meurt la mienne. Arthur, tu as un fils. Un homme l'a utilisé, l'a recraché et oublié. Il t'appelle au combat. Le monde est cruel. Elle n'était pas à la hauteur.
Mais toi et moi, nous sommes faits d'une étoffe bien plus robuste. Sur les plaines de Kamlan, ils réclament le trône. Tu n'as plus à te cacher. Tu n'es plus prisonnier de ces murs. Enfile tes ailes de dragon et accepte ton destin. Un fils. Quel est son nom? Mordred, fils d'Arthur et véritable haut roi de la Bretagne. J'aurais aimé le voir grandir. Qui a tué ta mère, Mordred? Arthur! Vois le cheval et dragon blanc vole vers l'ouest avec le vent. Sur les plaines brumeuses de Kamlan sonne la corne de guerre. Je sens les doigts des flammes. La vengeance brûle mon âme. Et dansez tous sur la plaine, sur les tambours fondant Éden, que vos armées enfin apprennent à supplier ma merci. Les feux brûlés réclament, le désir brûle mon âme. Dansons donc avec la mort, envers son souffle et ma victoire. Dansons donc avec la mort, envers ton souffle et ma victoire. Je savais que tu étais derrière ces complots. Depuis quand cherches-tu la défaite de ton frère? Ce n'est pas sa défaite, mais la tienne, Merlin l'Enchanteur. Dansons donc avec la mort, mon mère, souffle-moi ta lumière. Dansons donc avec la mort, si nos âmes quitteront cette terre. Où sont tous ces chevaliers? Leur bras perdu, l'espoir sais-tu? Regarde-moi, ô roi mon père, ta table ronde n'est plus. Sens-tu les doigts des flammes? Morgane leur réclame. Dansons tous avec la mort, mon frère, souffle-moi ta lumière. Dansons tous avec la mort, si nos âmes quitteront cette terre. Mon père! Mordred, mon fils, je ne savais pas! Que j'existais. Ah, tu es tout comme les tyrans venus avant toi. Mais moi, je ne serai pas comme toi. Je serai un roi honnête. S'il te plaît, je ne veux pas te tuer! Le temps des hommes est venu et la légende s'est tue.
dans un dernier corps à corps, les vivants bercent les morts. Morgane, ton frère vit toujours. Prends-le et amène-le à Avalon pour y soigner ses blessures. Perceval, prends l'épée et jette Excalibur dans une eau pure et profonde. Un jour, un roi viendra et l'épée ressurgira pour annoncer sa venue. D'ici à ce jour, gardons espoir. Nous avons assez agi. Il nous faut passer à la guérison. Dans cette désolation, la magie de Et comme une dernière chance, et comme une dernière danse,